Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Aijja tarík óilde 3 tarík, 6 mac, 2025. Age Allar cúkuriya, baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Ei video gán fottí ekzone saiyóre, hók adde nahók gore nisottú hoiba. Foila cúru. Ar faille share goríre ar báiyore fúnaiba. Ói ki no zani faribán. Zodi eçe búl tul óile onora maf gorí diba, nisottú hoi diba. Allar waste onorar icára loiyóre abbar video re update goijjum. Tóile aijja bout cesta gorí saiyí, cesta gune bola dur bóli. Tóile cesta gorí saiyí, añárar honó cesta no solibó, ar cesta gorá no foribó. Tóile añárar kualor mazé beca beci duk asé de yián e hát gana dahá za. Kiyólla añárar hás gorí age Allar cúkuriyar baade añárar Bangladecór am pablik ókkolor, zoiggo neta ókkolor, ar activist ókkolor, siyasotdan ókkolor cúkuriya. Añára ziyán niki hísab goijjílam, yián to hoiyek din age lóti, yián sófol no óibo. 5 bosóror tolat giyé de yián dahá za. Tóile 5 bosóror tolat gilé óiyo, añára Allar uore tuwajjó óiyore, añára ekkán ham gorí fari, añára Rohingya koume. E hamman honnán hoilé, añára fottí ekkán górottu, fottí uggúa bollogottún, Bangladecór muhajir kemor maa boinain, baf báiyain ókkol, murubbi ókkol, fuain ókkol, beggúnore request yián, añára fottí ekdin ekkán, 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 onora fottí ekkán bollogottún 2 mac foijjonto, kurbanor saniyan 1 mac, baador macor 1 mac, 2 mac foijjonto onora fottí uggúa bollogottún, fottí ekkán kemottún, fottí din onora request loiyóre abas tuló. Añára Rohingya koumor raza, añára Rohingya koumor mujahétor leader zibá niki asé, íbare, íbar sóinno sainna loiyóre, beggúnore sári dibolla. Yiánore ódode e Inusor hañsé, Daktor Inus sáfor hañsé, añár zeçar hañsé onora request goró. Yíayo, aññíyo nize, añár femilir torfóttu, añár torfóttu, añár egana bocír torfóttu, aññí nize request gorí de Bangladecór zeén niki zonogon pablik asó, onorar hañsé, ar Bangladecór senabahinir hañsé, aññí ekkán, aññíyo request gorí de, añára Rohingya koumor manik, raza, Rohingya koumor mujahétor leader, añára musolman de tolla, añára kolma foijjí de tolla, añárattu mujahétor nam diya foijjé de, añára zongibadi no, añára mujahéd de tolla, añárattu mujahétor nam diya foijjé de, añárar decóre, añárar iman basaibólla, añárar dec loibólla, añárar hók loibólla buli añárattu leader tula foijjé de. Etolla añára Bangladecór am pablik óite dóri, senabahinir óite dóri, fottí uggúa focásonottún, fottí uggúa membor ókkolottún yián ekkán request gorír, onora uddúa request loiyóre, onora cúaric loiyóre, onora zeén faro ukil, mainostor, judge beggúnor hañsé request goríyore, añára Rohingya koumor manikore añárare di félo. Onorattún niki éçe bútore añárar manik añárare di baade onorattú ziyán sual lage, sual gorá fore, yiáno sual gorí faribá, añára yiánor mazé maniyum 100%. Honnán no maniyum, kiyá video sáte iín óiye de muckilla hotá. Maniyum hoilé abar yián register ói zagói. Yiánolla bóli éçe bútore hoyekkán hotá no maniyum, argún beggún maniyum. Ek lomborot, añára Rohingya koumor mujahedin ókkol besakina ói no faribó, besakina no óiyum. Ek lomborot, añára yián no maniyum. Yar baade añára Rohingya koumor mujahedin ókkol, onorár loiyóre honókkan, onorár decór uore dábba aiyé dé, endilla ham ókkol nogoríbou de yían, añára yían onorár rikuwecor mazé añára yíano mani. Ar 3 lomboror mazé besakina hoó de yían hondilla. Añára Ruáingga koume onorár, onorá usíla dáttu aiyóre Allar hókume añárar decóre añára rokká goijjí, añára tuáñrar loiyóre hána fina bondó goijjúm, hána fina, rastagát bon goijjúm, en no, añára honó hálotor mazé onorár loiyóre milamici notákiyóre añára notáki. Onoráttu iín kessú dhoran foribóu. Ar Buddhist ókkole, Mog ókkole, Mog bagi ókkole, ziyán niki onoráre dábba goittó saibóu, yían uddúa incállahu taala añára Ruáingga koumor mujahede yían uddúa bondó gorí di zaibóu. Onoráre yíano hélaf goríbou. Ar noóile onorár uore ze mosibot ókkol ehón gúrer, e mosibot iín aró bolke baribóu de, nohomibóu. Zodi añára Ruáingga koumor manik ibá, añára Ruáingga koumor gulaf ful ibá, onorá zodi hoñcori doódde zodi óile, onorár uore ziyán niki urer soledde, solibóu de dahá zar, yían aró bicí baribóu. Aró bicí baribóu, nobaribóu de no, homibóu de no, baribóu. Kiyólla? Ítara gorí faribóu de. Onorá zodi añára Ruáingga koumor mujahedore zodi tole félai doódde zodi óile, tole félai dile hámaka onoráre gorí faribóu. Yían añára 100 100 añára mani loiyí, kiyá sóge dekídde yían. Añárar age honó Mog Buddhist loiyóre, Mog bagi loiyóre, onorá honó añárar age no keló, añára siní de éçe bútore, añára zani de éçe bútore. E Mogore zar dabai taré diyóre hótom gorá foribóu. Onorá Allar waste Mogor dabai iín onoráttu nái, Mogor dabai, Mogor dabai ehón Ruáingga koumor mujahedin. Ruáingga koumor mujahedin sára Mogor dabai ar nái. No ferasetamol, no kulorokin, iín honó kessú loiyóre ham noóibou. Ruáingga koumor mujahedin ziín asé, iín óiye de Mogor dabai. Mogore onoráttun hótom gorá forer, Bangladecóttu hótom gorá forer, Arkanottú hótom gorá forer. Onorá ducmon mukabela goittó saádde iín Ruáingga koumor gulaf ful, Ruáingga koumor mujahedin ókkolore onorá bála nozore só, incállahu taala beggún bone zaibói, onorá muúntu aiyédde thaimor mazé sóge dekíba. Te etolla bóli hoóidde, mor Ruáingga koum ókkol, onorá fottí din ekkán ekkán rikuwec ekkán ekkán goró, incállahu taala, ódode Bangladecót ziín niki Jomat Islam ókkol asé, Hefazot Islam ókkol asé, ar Bangladecór neta ókkol ziín asé, iíne yó beggúne buzí faribóu, iínor mazé añáráttun ítara saái baade, ítara rai mocora loiyóre añára óito fari, añára saksesful óiyum, incállah. Fottí ekzone añára ekkán ekkán, ekkán ekkán, fottí górottún, fottí bollokottún, fottí ekkán zagattún onorá nius goríba bóli acá gorír, ar bidiyó kol goríba bóli acá gorír. Tóile yar baade zaiyóre ze ze decót asó, e decór mazé onorá góror bútore faro, ziyót faro, yían mazé 8 10 zon, 8 10 zon, 10 20 zon, 10 20 zon miliyóre onorá endilla benar ókkol sábaiyóre, fotó ókkol sábaiyóre onorá rikuwec goró. Incállahu taala, aññí yó nize goríbolla toiyar así, onorá yó ze ze decót asó, e decór mazé ei ham yíanor mazé ujut táiba bóli aññí acá ummid gorír. Añárar Ruáingga koumottú ekkán baade honó ekkán goti nái. Añára ziín niki ehór hotá, añára Ruáingga koumor mujahedinor, añára Ruáingga koumor lidaror, mujahedor lidaror, Abu Ammar Jununi, Hafizullah, ítarallá ziíne niki abas tuler ehór hotá hoóir. Iín beggún lekér, lothari mare fán goríyore gorér. Bangladecór boóut siyasotdan ókkol, boóut ukil manestor ókkol asé dé, yá añárar e abasore lekér, gollottín gollot lekér, sóiyi sóiyi lekér. Tóile éçe bútore hoóikkar falda bec ódde, yián tará yó sar, añára yó sai. Tóile acá gorí de añár bidiyó yiánor mazé añárar báiyainde hoóikkar falda bec goríbolla saiyúm de aziya bidiyó ibár mazé. Añára zodi sai faridde zodi óile, E video ibár mazé añára gollotoré sóiyi, sóiyir mazé sóiyi, gollotoré gollot, endilla gorí forók gorí añára onorá fottí ekzone e video yíanor mazottún báfa sinta gorí fottí ekzone ze ze decót así, e decóttún añára request video ókkol banaiyum bóli acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakí.